Toitū te moana a Toi, toitū te iwi. I Maungatapu Marae i Tauranga Moana, te hui tuarua a ngā iwi o Te Moana a Toi e whakahaerehia ana, ki te whiriwhiri tahi anō i tētahi huarahi e taea ai te mahi tahi mō te oranga o ngā iwi o taua takiwā. I reira a Hinarangi Goodman. He tino taniwha kei raro i te moana, i te kōpū o te whenua. He here i te taura kei waenganui i ngā iwi kārangaranga o Te Moana-a-Toi, te kaupapa i karangahia ai kia haere tonu ngā take nui i whakaarahia ake i tētahi atu hui i tērā wiki. Tēnei wā, ko te, ko te mahi tuatahi ki te whakapai ngā, ngā takutai, ko te mea tua, tuarua kia kia mahi ai te oranga roa o te, o te moana. Ā, ā muri ake i tēnā ka, ka kōrero mātou ki te Kāwana mō wērā mea, ngā mea. E kīa nei a, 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 a Toko, tērā taniwha ko te moni. E mihi ana ki a rātou te tīmata i ngā mahi taumaha e mahia nei e rātou. Mō tātou katoa te painga. Ko te mea nui, ko te whakakotahi mai i ngā iwi, ā, i runga anō i te whakaaro kotahi, kia tutuki pai noa te kaupapa kei mua i a mātou. I tēnei wā, ahakoa kāre anō kia whaimana ēnei manakotanga i raro i ngā ture Pākehā, engari ko te mea nui kē, arā kia haere tonu ngā kōrero. Kua hui mātou ki ngā kaunihera me ngā, ko wai te Premier inanahi rā, ki te Minita Nick Smith, ki a ko wai atu, o, ko Stephen Joyce, ā, me ngā, me ngā koro matua o ngā kaunihera o konei. I roto anō o tēnei hui i puta ētahi kūrakuraku, ko wai e kōrero ana, mō wai. Ka nui ngā āwangawanga āku a Te Arawa mō te kaupapa e kōrerotia nei ēnei hunga Mō te wāhanga ki a au, ki a Te Arawa. Ko au hoki tēnā, ko Ngāti Pūkenga anō ahau. Ana, taku rongotanga i tēnā kōrero, āe, tino hē ana tēnā kōrero. Ā te wiki e tū mai nei, ka tū anō ai he hui hei kawe tonu i ēnei take. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.